Aró uggúa word or fise uggúa uggúa sentence loiyaré example ó ki gorí diyé, di diyé. Good news for student. One zodi se uggúa fonná foróde student óiye de tákile aziyar video wá especially onorálla. So, aziyar video wá onorálla ki good news héen hoilé, aziyar video wá mazé aññí onorálla kissú jinísoré share goríbolla sair. Acá gorí onorá video wáre cúndor gorí saiban. So, aziyar video wá mazé aññí onorálla good news ki loi aiccí héen hoilé, aziyar e video wá mazé aññí de asé duwá book oré review goríyum. Ze book kín uggúa añárar Rohingya báiye mehénnot gorí leikké, ar añára fottí ekzone fori faribán, cíkit faribán. Zará especially beginner, learner ókkol asé, tarálla buli book dínua bicí helpful óibo. Aró uggúa book asé de, zará already fonná fori félaiyé, zaráttu pronunciation ókkol mistake ó, English or mazé, hon word ottu, hon sentence ottu, hondilla abas neile, kissú añáráttu mistake ókkol ói táke. Añáráttu yó bibinno zoronor manúic ókkolottu fottí ekzonottú ki ó, explain pronunciation mistake óit fare. One zodi se book íba sóndo óite gile onor pronunciation oré yó one ki gorit fariba, correctly gorit fariba. So, añára saiyum tóile book honna honna. So, onorá dekór, añár muntu uggúa book, ibá óilde Basic Word Slayer. Ibár mazé almost hoddúr asé hoilé 8000 foijjonto English or word asé. 8000 English or word inor de asé, uggúa uggúa English or word loi uggúa uggúa sentence ó example ó diya asé. Ar aró ekkán specially ki óilde onorá ze word tó asé, word tó aré zodi se onorá fori no buzón de óite gile direct añára Rohingya báca zibá asé, Rohingya language íba loiyaré lekí diya yó asé. So, ibár mazé de asé, aññí content hísafe onoráre summary gorí hoitó saigile, 93 foijjonto content asé. Yáni 93 content asé de iín family related vocabularies, yar fore bibinno dóronor endilla aró bout category asé, alada alada goijjá, onorá de asé book íba kúlile mottor first kúlonor fore. So, onorá son, eçé de asé ki asé? Content ókkol diya asé. Mesalor torfor, eçé aññí eggúa onoráre example hísafe hoitó sailé, family related vocabularies, íba óilde 14 nombor page or mazé faiban. Onorá eçé aiyaré 14 nombor page or mazé family related kissú word vocabularies ókkol faiba, ziínoré Rohingya bácar mazé kuare English Rohingya loi zibá asé íba loi lekí diyé, aró uggúa word or fise uggúa uggúa sentence loiyaré example ó ki gorí diyé, di diyé. So, onorá ibá óilde 8000 plus word or book, zibá especially beginner ókkololla helpful óibo. Yar fore ar uggúa book saiyum añára. Ar uggúa book óilde onorá son, IPA pronunciation corrector buli hoi. Zibár mazé añára phonetic, añárar spelling mango kina, añárar spelling sóiyi ór kina, yiánoré de asé ki gorit fariba onorá ibáttoré loi cíkit fariba. Añára word uggúa hoóir otóba English ekkán hoóir, yiánor pronunciation thík asé kina. Beggúnottú thík ó, hoitóba kissú kissúttu mistake ó, yiánolla buli onorá ibáre zodi se study gorón, onorár pronunciation correct óibo. So, ebar aiyí añára. Onoráre to aññí duwá book deháilam. E duwá book iínor price hotiya ar hoçé faiban, ein lekkán onorár torfóttu question ait fare. So, onoráre aññí zibá basic word or book deháiyi, ibár fixed price óilde 409 tiya. Ar zibá eggúa IPA pronunciation corrector book deháiyi, ibár fixed price óilde 90 tiya. Tóile ibá 90 tiya, ibá 409 tiya. 1 tiya hom, 500 tiya. 499 tiya di onorá ei combo pack book dinuware onorá purchase gorit fariban, kinit fariban. Aró specially zará onorá book ibá kiniban, e dinuwa kiniban, taráre aññí suggest goittó saiyum de, onorá book kinibar age aññí library, hon hon library, hon hon market ot faiba de yián cécottú hoi diyum video t. Onorá kinibar age first book uare kúliyaré onorá book ibát ki ki forit fariban de jiníccán, summary ziyán content asé, content án foriyaré age sai bade onoráttu zodi book uá bála lage, onorá book uá kinit fariba. At first onorá yián saiban, tarfore onorá book uare ki goriban, purchase goriban dinuware. So, arekkán specially good news óilde kitab ibá e dinuwa ze leikké, ze bái uaye leikké, ibár nam óilde Mister Muhammad Kaiser. So, Kaiser báiye arekkán giya di raikké de, offer di raikké de, ze honikiyé e book dinuwa zodi se purchase gore, kine, hoitóba añára bekkúne forit fariyum, ibá cíkit fariyum. Ar kissú kissú báiyain zará beginner asé ekdom, mone gorón word book ibá fori fare, nize baze tará, hoitóba IPA pronunciation corrector ibá honóttu no óiyo fore, ektu foribálla difficult mikká ói zagói. En ódde óite gile ei book dinuwar step by step, first to last foijjonto, fura fán foijjonto uggwá free course ore provide goribo, ziba iye e book dinuware leikké. So course wa Zoom or through loi óibo, WhatsApp group or through loi óibo. Añára zara forit fari, tara just kitabún kini, añára nize baze self study gori fori sai farim. Kintu zara beginner asé, hoitoba tara fori no faribo. Onora zodi se fori no faron de óite gele, onora ze library ttu otoba ze market ottu lon book wa, ibare onor number gua di note gori, number gua di aiban, zibattu book kiniban ibaye book leikké de ibar hañse onor details in fathai dibo. Onorttu zodi se free course goitto mone hoó de óite gele, WhatsApp otoba Zoom or through loi e book dinuware explanation gori full course onorare freely gorai dibo. Acá gorir onora clear gori buzit faijjo. Onora e dinuwa book dinuware onorare bibinno zagattu onora ki gorit fariban, kinit fariban, loit fariban. So añí onorare kissú address diyum ebong address inor contact number só video ibar comment box ot ar title or maze leká tákibo. Foila first onora book e dinuwa faiba de Thenkhali library maze faiba, yar fore Unsiprang library maze faiba, yar fore de asé Jamtoli library maze faiba, yar fore Bolibazar market, ziyan Balukhali Bolibazar market asé, iyanor maze faiba, yar fore de asé Jamtoli market or maze onora book e dinuware faiba. Yar fore de asé Kutupalong Camp 5 or maze onora book e dinuware loit fariba zaiyare. Yar fore Kutupalong Camp 1 ziyan asé, iyanor maze yo onora loit fariban. Ziyan niki Belal Mosjid buli hoi, Kutupalong Camp 1 asé, iyan ttu onora zai loit fariban. So onorare to añí edún address hoilam, hon hon zagattu book in loit fariba. Address unor number, library r ebong duanottu loiba de, sodoror otoba library owner or contact number video ibar comment box or maze ekkan file hisabe tákibo, ar video r uorttu description box or maze address beggún tákibo. Onora intu zugazug gori loit fariban, onor dhake motabek, location motabek zai loit fariban. Aró ekkan onora book e dinuwar babote zodi se onorattu hono kissú confusion ebong question táke de óite gele, book e dinuwa zibaye leikké Kaiser bái, ibar contact number añí mention gori di raikkúm, onora sorasori ibar loi zugazug gorit fariban. Cécottu especially Kaiser báiyolla añár torfóttu beca beci cúkuriya, one ze añálla duwa book gift hisabe fathaiyo, iyanolla bori beca beci cúkuriya.